sufi. Zamani ing dalem mengkonolah zaman. Kemarin apa? Kalau untuk meningkatkan atau membuka intuisi atau mata batin dengan cara apa kemarin? Dengan cara keadaan sadar. Bismillahirrahmanirrahim. Fi hadzal zamani ing dalem ikilah zaman. Wa amma tariqut ta'limi anapun utawi dalane mulang, metodene mulang sama. Iku fahuwa utawi tariqut ta'lim. Iku tariqul ulama'i, dalane metodene para ulama. Ulama itu aslinya jamak, tapi ambigu nggih, di Indonesia itu ya alim ulama, padahal ulama tok gitu ya sudah cukup. Ulama aja nek maknane ijek para ulama, aslinya kan para alim ulama. Itu kalau dalam bahasa Indonesia itu apa? Berarti pemborosan kata. Sama seperti anak-anak wis akeh, ijek dikei banyak anak-anak sama. Tapi itu kan sudah sesuatu yang lumrah. Wa hadhihi darajatu utawi ikilah kedudukan al-kabiratu kang gedhe, mukhtasaratun den ringkes, min tariqin nubuwati saking dalane kenabian. Wa kadzalika utawi mengkono-mengkono ulumul anbiya, ilmul auliyai utawi ilmune para wali. Makanya antara kenabian dengan kewalian, antara nabi dan wali itu nyambung. Bahkan ilmu kenabian itu juga berhubungan dengan ilmu kewalian. Kenapa? Pun bola bali jenengan merang. Apa itu? Al ulama'u warasatul anbiya. Lah, aulia itu turunannya dari aulia, diantaranya adalah para ulama. Bisa dipastikan yang namanya aulia itu mesti wong alim, gitu. Aulia itu pasti orang alim, dan orang alim itu pewarisnya para nabi. Berarti ilmunya para nabi dari segi ilmunya, dari segi perwatakannya itu semuanya diwarisi para alim ulama. Jenengan mirsani wong alim, mirsani para kiai itu punya spesifikasi atau karakteristik masing-masing. Sehingga jenengan ampun ngantos membandingkan satu ulama dengan ulama yang lain, pasti punya karakteristik sendiri-sendiri. Ibaratnya pondok pesantren dengan pondok pesantren yang lainnya pasti punya karakteristik, punya ciri tersendiri, yaitu punya program unggulan sendiri. Jangan sampai membandingkan, gitu. Kenapa? Karena para nabi itu pun wataknya atau karakteristiknya nggak ada yang sama. Dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad membawa misi yang sama tapi dengan karakteristik yang berbeda. Lah, karakteristik para nabi itu pasti juga disesuaikan dengan zamannya, juga disesuaikan dengan umatnya. Nah, sehingga menurun kepada para wali, kepada para alim ulama satu dengan ulama yang lain nggak mungkin karakteristiknya, wataknya itu sama. Sehingga kalau mungkin nanti memunculkan atau membuat pondok pesantren atau madrasah, pasti juga punya karakteristik yang berbeda-beda. Nggak bisa disamakan, sehingga salah jenengan membandingkan sesuatu yang tidak sama.
Bahkan ampun ngantos jenengan menganggap sing diarani ulama, sing diarani kiai kuwi sing duwe pondok pesantren. Justru kiai ulama yang punya pondok pesantren dengan yang tidak punya pondok pesantren justru mungkin lebih banyak yang tidak punya pondok pesantren. Diistilahkan dengan KTP, ya, kiai tanpa pesantren. Itu malah justru lebih banyak. Dan kadang mungkin kiai KTP itu lebih ikhlas berjuangnya. KTP ku kiai tanpa pesantren, gitu. Nah, kiai dengan pesantren itu pasti punya karakteristik berbeda. Masih ditambah lagi yang KTP, ya toh, yang karakteristiknya pasti juga berbeda. Karakteristik alim ulama itu pasti mewarisi Nabi. Ya ono sing galak, ladak, ono sing isinan, ono sing menengan, ono sing loman, ono sing kaya raya, ono sing penyakiten loro, ono sing suarane apik. Gitu, itu banyak macamnya. Sehingga ampun ngantos jenengan itu membandingkan satu guru dengan guru yang lain. Ya seperti apa caranya? Ya bagaimana kamu menempatkan diri, disitulah kamu mengikuti aturannya. Di mana kamu berada pasti ada aturannya. Bagaimana cara kamu bersikap? Ya ikuti aturan atau karakteristik di mana kamu tinggal. Oh, iki aku di pondok pesantren. Ada pondok pesantren yang modelnya salaf. Ada pondok pesantren modern. Bahkan sekarang lebih modern. Ada yang namanya boarding school. Bahkan sekarang di Kementerian Agama hampir di semua, kayaknya diawali dari yang MAN negeri, kemudian MTSN. Setiap madrasah yang negeri, baik yang MTSN atau yang MAN, rata-rata punya boarding school. Jenengan jangan membandingkan santri boarding school dengan santri salaf, enggak bandingannya. Jangan membandingkan santri salaf dengan santri yang homogen, heterogen ya, kalau banyak ngeten iki, ana sing cilik, ana sing gede, ana sing mahasiswa. Bahkan sekarang pesantren ada yang mengkhususkan khusus PESMA, pesantren mahasiswa, tidak menerima anak sekolah, hanya khusus pesantren mahasiswa. Ada yang pesantren khusus salaf, tidak menerima yang sekolah. Nah, ini Umi contohkan yang tidak menerima yang sekolah. Dulunya sepertinya kalau tidak salah pondok pesantren Apik Kaliwungu itu pondok salaf. Cuma sekarang sudah berubah. Dulu awal-awal Abah mondok di sana, Apik masih mencirikan sebagai pondok pesantren salaf. Walaupun kanan kirinya tuh banyak madrasah, tapi Apik tidak mau menerima santri formal, santri sekolah. Tapi berubahnya waktu, akhirnya sepertinya sekarang juga menerima santri sekolah, sehingga nggak bisa disamakan. Kalau dalam penelitiannya pasti hasilnya akan tidak signifikan. Pakai ilmu statistik, jangan yang mahasiswa itu pasti nanti nak wis tekan gonane pasti mempelajari, ya. Namanya membandingkan itu pasti yang sekelas. Nah, ini kaitannya dengan tadi ciri khas wali atau ciri khas alim ulama, ya seperti ciri khasnya para nabi. Sehingga jenengan ampun membuat natijah atau membuat kesimpulan, misalkan image kalian sing jenenge wong alim kiai kuwi kudune wonge ndungkruk nganggone jubah, alim, ora doyan ngomong. Nah, kalau image-mu semacam itu berarti kamu akan menganggap berarti nak ora ngono, ora kiai. Di image-mu mungkin seperti kiai-kiai. Rata-rata kalau kiai di Jawa Timur sana kan kiainya kaya raya. Image kiai ki yo sing sugih, sing bondone akeh, sing pondoke megah. Berarti nak ora sugih, pondoke ora megah, ora kiai. Lah mendah sing KTP.
Sing trimo kiai langgar, sing trimo kiai salat, sing trimo kiai TPQ. Luwih akeh lho kiai TPQ. Apa kiai TPQ itu yang mulang TPQ enggak kiai? Malah justru terkadang gurumu ngaji ning langgar, gurumu ngaji ning omah, kadang luwih ikhlas tinimbang kiai-kiai yang punya julukan pesantren, punya julukan sing macem-macem. Nah nanti kalau jenengan terjebak kiai kudu sing duwe pondok, mesake guru ngajimu, mesake Pak Yai langgar, mesake Pak Yai masjid. Wong bahkan sekarang anggere wis pokoke untuk ngajeni gitu tok, wis pokoke lulus saka pondok mulang madrasah wae diundang iki yo. Ya toh? Nggih toh, ning FB wis pokoke iso ngaji wae aku ngundange iki, tak undang iki yo maksude kiai. Bahkan kiai panggilan kehormatan. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Li annahu krana sak temene apa dhuwur kae kolab nggih wingi nggih. Li annahu krana sak temene kolab. Oh kaduan nak kolab dhuwur niku mawon. Li annahu dhuwure krana sak temene ilmul aulia sebelah mawon. Iku waqa'a tumiba apa ilmul aulia fi qulubihim ing dalem atine aulia. Ya niku jenenge para wali kan umi katakan tadi mesti wong alim, ning jero atine ya mesti kebak ilmu. Bila wasitotin kelawan tanpa lantaran. Wasitoh utawa batas min hadratil haqqi saking ngersane Allah kang maha hak. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Allah subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Ataina paring sapa kita hu ing abet rahmatan ing rahmat min indina saking ngersane kita wa alamna lan mulang sapa kita hu ing abet miladunna saking ngersane kita ilman ing ngilmu. Lah kula nyang sami para nabi, para aulia niku duwe ilmu, ngerti ilmu sak pirang-pirang ora liya pada hakikatna sing mulang Gusti Allah. Makanya Abah sering mendoktrinkan jenengan gitu. Sesungguhnya hidayah itu milik Allah. Inna hudallah. Saiki jenengan mudeng apa ora wis sing penting ngaji. Ya nek ora mudeng berarti ngajine jenengan nggih ngaji tabarrukan. Engko wayahe mudeng, wayahe ngilmumu manfaat, ndelalae ya dikasih ilmu kalih Gusti Allah, kasih barokah kalau Gusti Allah, ngilmumu ndelalae sesuk jenengan mentu saka pondok iso dimpake, iso digunake. Padahal mungkin jenengan ngeten iki diulang paling ming plonga. Sing penting duduk, diam, delongap, delongo. Ya wis ora apa-apa. Nggih kangge, sing penting wayah ngaji manggon ning panggonane. Tapi nek Gusti Allah niku ridho, insyaallah sesuk ilmune nggih manfaat. Kuncine setunggal, Kang. Ikhlas, gitu. Jenengan golek ngilmu niku kuncine ikhlas. Ikhlas niku ridho. Jenengan diwulang niku ridho. Lah nek jenengan diwulang kok mboten ikhlas artine ora iso nampa, kuwi berarti jenengan menolak. Ya ora bakal jenengan iso bakal entuk ngilmu. Mudeng apa ora niku urusan keri. Gitu. Sing penting ning nggonane waya ngaji jenengan satu majelis ikhlas. Niku insyaallah mangke insyaallah entuke ilmu nggih ilmu sing manfaat. Wong mergone napa? Robitoh murid dengan guru niku penting sekali. Jenengan golek ngilmu diulang tapi belas
tidak ada robitoh, tidak ada ikatan emosional, percuma. Melawan mriki ditotori yen niate nggih ridho. Umi contohkan pengalaman saya pribadi. Saya sama Abah dari S1 melanjutkan S2 itu sudah berhenti bertahun-tahun. Saya itu lulus S1 tahun 97. Saya melanjutkan S2 2018. Sudah berapa tahun saya itu mandek. 2018 saya baru ngambil S2 lulus tahun 2020. 2 tahun sama Abah. Gitu. Sehingga yang mengajar rata-rata dosen, kalau enggak teman sendiri, adik kelas, kakak kelas. Bahkan rata-rata yang mengajar saya dan Abah itu adik kelas saya, adik tingkat saya. Kalau enggak di Futuhiyah ya di IAIN Wali Songo yang sekarang menjadi UIN. Tapi prinsip saya, bahkan saya acung jempol sama Abah. Gitu. Saya meniru Abah. Ketika saya belajar siapapun gurunya, walaupun mungkin ilmunya secara keilmuan mungkin ada sebagian yang saya sudah tahu atau mungkin ada lebihnya, saya tetap memposisikan ketika saya mencari ilmu, ibaratnya saya adalah gelas kosong. Bola balik Abah Umi doktrinkan. Gelas kosong berarti meh diisi banyu putih, iso, diisi teh, iso, diisi sirup, iso, diisi susu, iso. Tapi kalau jenengan golek ngilmu, mun sombong dhisik, memposisikan, wah ngilmuku wis dhuwur. Ibarat gelas wis ana isine, yo jenengan rak mungkin bisa menjamkan ilmu ke dalam hati. Bahkan yang saya acung jempol sama Abah, gitu, diambung tangane, gitu. Banyak yang adik kelas angkatan-angkatan baru, tapi ketika dia mengajar di dalam kelas pas posisi S2, kali Abah ngantos diambung tangane. Walaupun mungkin segi keilmuan tertentu lebih tinggi Abah, tapi saya belajar makul ini, mata kuliah ini dengan beliau, berarti beliau guru saya. Nggih, bahkan ketika ada perbedaan pendapat, kami yang mengalah. Tidak perlu kami ngotot memberikan alasan, memberikan argumentasi yang muluk-muluk kepada guru. Apa tadi? Posisikan kita sebagai gelas yang kosong. Kalau gelas kosong berarti ngilmu insya Allah masuk. Tapi kalau jenengan pun rumongso gelas yang wis ono isine, ya nggak mungkin jenengan akan mendapatkan ilmu. Ngoten nggih, kalau nggak percaya silakan tanyakan. Bahkan sampai saking ewohnya, sampai dosen-dosen saya ketika S2 di dalam kelas hubungan kita murid dengan guru. Keluar pintu ruangan 1 langkah statusnya sudah beda. Maksudnya sampai saking ewohnya dengan Abah di dalam ruangan, Abah memposisikan kaya apa tuwa, kaya apa aku iki murid, nomo kaya apa kuwi guruku. Tapi cuma beliau-beliau yang ewo sampai Pak Ulil di dalam kelas hubungan kita mungkin dosen dengan mahasiswa. Tapi begitu keluar dari pintu kelas 1 langkah statusnya sudah berbeda. Justru seperti itu adalah orang yang punya akhlak. Orang yang punya akhlak itu malah banyak merendahnya. Dosennya malah yang merendah, malah ewoh, diumbung tangane malah ewoh. Tapi bukan berarti kalau sampai ngambung tangan, malah justru bukan berarti kita merendahkan diri sendiri. Kalau kita pengen dihormati, latihan menghormati. Nah jenengan nggak mau menghormati, bonto kama tadinu tuh dan ya pasti kita besok juga tidak akan ada yang menghormati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi tariqu, utawi ikilah metode iku la tufhamu, ora bisa dipahami apa hadhihi tariqah illa bitajribati,
kejaba kelawan jajal. Try out cara saiki, uji coba. Ilmu itu harus di try out. Ilmu itu harus diuji coba. Mbak-mbak rak percaya takonano. Sekarang iso mahir adang 10 kilo ora gosong wis ana ilmune ya Mbak ya. Jajal awal-awal ngiris tempe we ora ngerti carane. Nggih to? Goreng ora ngerti carane. Tapi sekarang ngerti. Mergo apa? Dijajal bola-balik. Kang Roop mondok pertama ora iso umbah, tapi saiki saged ranang. Saged ditegeli ibuke. Wis pokoke wis ning pondok ndi Roop sing ndi? Ndi Op? Nah, Kang Roop nggih suwe-suwe ya iso ngumbahi karepe dhewe. Aja kaya saiki wis ning pondok setahun ngger klambi kotor. Kon nglon mriki. Lah ora tau dijajal, Mat. Kang Mat ya. Besok ngumbahi dhewe, kudu dijajal ya. Latihan ngumbahi dhewe, mbok resik, mbok kotor, ngumbahi dhewe. Ya, mosok meh rong taun kok anggere minggu 3 dina pisan pake kon jekuki klambi kotor. Ditajribah. Ngilmu ngumbahi ya kudu dijajal, ngilmu masak ya kudu dijajal, ngilmu maknani nang kemana iso apa ora nang mboten saged barik to nggih. Nah, barik ya. Barik sing ndi? Ndi barik? Oh, lah mumpet ngono kok meh padha mbek niki. Ya nang barik ya. Dijajal. Ora dijajal ya ora bakal iso. Dijajal niki. Wa ilam tahsul. Nuli lamun ora hasil apa hadhihi tarik. Bidzauki kelawan ngicipi. Nah niki mbak-mbake niki lebih merasuk lagi kalau dirasakan. Kalau istilah dalam penelitian itu kan ada 2 model. Ada penelitian partisipan dan ada penelitian non partisipan. Partisipan itu berarti terlibat. Nak dijajal kok nganti urung iso hasil, dicipi. Iki masakanku ki wis enak apa? Urung. Aja seperti masakan yang ning foto apik, jebule begitu dirasake ngalor gitu. Jangan hanya tampilannya tok sing apik, rasane kudu enak, mulane kudu dijajal. Lah jenengan iso niteni, iki masakan nak sedep pas dina apa? Pas masakane sapa. Nah, itu yang perlu jenengan cari. Nah, iki cocok iki. Nah, cocok nak dipek bojo. Mergo masakane sedep. Ngono rak sangel-angel, Kang. Nak masakane sedep iki sedep sekabehane. Ana niki, malah dititani, kata nak pas sedep iki mau sing masak sapa? Ya ora iki pikate sapa, Mbak? Nah, pengen cang-cang pikate sapa? Sesuk diteni neh, oh iya sedep, berarti asli tanganan, berarti enak sekabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Lam tahsul mongko ora hasil bitaklimi kelawan mula ngake. Lagen tambah hasil meneh ngilmu aja dipek dhewe, kudu diwulangke. Wal wajibu utawi kang wajib iku atasdiku benerake biha kelawan hadhihi tarik hatta la tahruma sehingga wis ora kaling-kalingan sapa sira syu'a sa'adatihim ing sinare sorot kebahagiaane nas utawa man. Nah niku sing paling penting nggih mau. Nah nganti-nganti misalkan tingkat tertinggi aja cukup membenarkan. Dengan membenarkan suatu ilmu itu adalah juga suatu keberhasilan. Tanda nak jenengan kuwi berarti entuk pituduh. Wa huwa utawi tasdik benerake
iku min ajaibil qalbi setengah sangking ilmu ajaibe ati. Nah, niki maksudnya napa tadi? Nah, tasdik tadi toh itu percaya karo guru, maksudnya jenengan bener ke guru. Percaya guru ketang jenengan urung tahu ngrasake manfaat barokah ngilmune. Barokah manfaat ngilmune kalau sesuai dengan kuatnya Gus Dur niku akan jenengan rasakan ketika jenengan sudah boyo. Jenengan kayak misalkan mondok di Al-Ikhlas. Ilmuku ning Al-Ikhlas, ilmuku dari Abah, dawe ustad-ustad dini ya, awet sing mulang Quran, nganti sing mulang Mabadiul Fiqhiyah, nganti sing mulang syiiran, napa niku Rasul sirah atau lek kuwi ana manfaate apa? Ora. Ketang jenengan sekarang belum mengerti manfaatnya, yakin ketang to siiran Rasul sirah nanti ning masyarakat tetep ana manfaate. Waman utawi sapa wonge iku lam yapsul ora weruh sapa man lam yusaddiq mongko ora bakal benerake sapa man. Lah kuncine iki kudune weruh dhisik. Lah jenenge weruh ya berarti jenengan harus di tempat baru jenengan iso benerake. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Allah subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Bal kadzabu balik ngorohake sapa sira kabeh bima kelawan perkara lam yuhitu kang orang ngliputi sapa kok mau kok sira kabeh iki maknane apa tadi? Kadzabu kok sira kabeh ya Allah. Wangsuli bal kadzabu balik ngorohake sapa alladzina nak kadzabu ya alladzina asyraku bima kelawan perkara lam yuhitu kang orang ngliputi sapa alladzina kafaru bi ilmihi kelawan ilmune man walamma yati lan durung teka hum ing alladzina kafaru apa takwiluhu penjelasane ma wa qolihi lan dawe Allah wa idlam yahtadu lan ing dalem nalikane ora oleh pituduh sapa alladzina bihi kelawan Quran fasayakuluna mongko bakal padha ngucap sapa alladzina hadza utawi iki Quran iku ifkun berita goroh qadimun kang kuno. Lah niku wong kapak-kapakno nak jenenge urung entuk hidayah ya Quran we dianggap berita bohong. Mugi-mugi manfaat. Amin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma anfa'na bima alam